Ruth maanna 67-inik ukiulik 1957-imi oktoberip 14-i inunngorsimasoq ukioq 2024 oktoberip naanerani soraarninngorpoq. Ruthikkut qatanngutigiit arfiniliusimasut maanna sisamaannanngorsimapput. Ilaqutariillu nunatta Kujataani savaateqarfimmi Qassiarsummi peroriartorsimapput. Angajoqqaaralugit Hilka aamma Erik Røde Frederiksen. Ruthillu inuunermini aqqutigisimasaminik unikkaarneranik tusagaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Ruth Jakobsenimik ateqarpunga. Qassiarsummi savaateqarfimmi peroriartorpunga. Qassiarsummi meeraanerput eqqaamasanni nuannersorujorujussuarmik sulisaraluaqalita asaneqarluta peroriartorpugut. Taava atuarfimmi killeqarami nunaqarfinni atuarneq Qaqortumi nujutsitaasariaqarluta. Taavalu aamma ukiut ataaseq Qallunaat Nunaanni qallunaat aamma oqalunnermi pikkorissariartitaalluta. Ruth, aallartippallaartinnagu Qassiarsummiit Suulut Hansenip Qassiarsuk pillugu oqaluttuarteqqaalaartigu. Suulut Hansenimik ateqarpunga, maani Qassiarsummiuuvunga. Aamma angajoqqaakka maani Qassiarsummiupput. Qassiarsuk 1924 Otto Frederiksenimit tunngavilerneqarpoq. Otto Frederiksenillu ernitaa angajulleq Juliane Motzfeldt uani ningiorillugu. Taamaasilluni Otto Frederiksen Qassiarsumik tunngaviliisoq aamma siuaasaralugu. Qassiarsuk nunaqarfiuvoq savaateqarnermik ingerlatsiffiusoq. Ullumikkullu Qassiarsummi savaateqarfiit tallimaapput. Qassiarsuullu avataani savaateqarfiit aqqusinertugut Qassiarsummut atasit arfineq-sisamat missaanniillutik. Savaateqarfiit Qassiarsuup ungataani inissisimasut ilanngullugit ullumikkut Qassiarsuk 60-70 missaani inuttussuseqarpoq. Qassiarsuk savaateqarnermik ingerlatsivilerneraninngaanniit aasaq manna ukiut 100 anginikuuai tamannalu nalliuttorsiutigineqarnikuuvoq. Qassiarsuk nunaqarfittut ingerlanermini aasaanerani takornarissanik ornigarluarneqartarpoq. Tamannalu ilaatigut pissutaavoq ukioq 982 missaani Islandiminngaanniit Erik Aapalaatumik taasartagarput. Maanga Qassiarsummut nunassissisimammat taamanilu taasimallugu Qatsalimik. Taamaasilluni Qassiarsuk qallunaatsiaqarfikuuvoq takornarissanik ornigarneqarluartartoq. Uanga angajoqqaakka maani Qassiarsummiupput. Savaateqarnermik inuussutissarsiuteqarnikuullutik. Uangalu 2004-mi ilinniakkannik, savaatilinngorniarlunga ilinniakkannik naammassinerma kingorna maani Qassiarsummi pinikuuvunga. Taamanerninngaanniillu aamma aasaq manna ukiut 20 savaatilittut inuussutissarsiuteqarlunga najugaralugu. Qassiarsummik tunngaviliisoq Otto Frederiksen arfinilinnik qiterneqarpoq. Taakkunanilu angajulliit marluk arnat uinillutik Qassiarsummi ungataanilu savaateqarnermik ingerlatseqataapput. Aammalu erneri katillugit sisamaasut tamarmik Qassiarsummi eqqaanilu savaatinngorlutik. Taamaasilluni 1940, 50, 60-ikkunni Qassiarsummi eqqaanilu savaatillit amerlatsikkiartorput. Taamatullu aamma ilaqutariit allat illoqarfinninngaanniit maanga kangerlummut Qassiarsummut eqqaanullu nunassillutik savaateqarnermik ingerlatsilernikuullutik. Taamaasilluni Qassiarsummi eqqaanilu savaateqarneq annertuutut oqaatigineqarsinnaanngorluni. ullumikkut Qassiarsuk nunaqarfittut pisertat ingerlataanik pisiniarfeqarlunilu nakorsiartarfeqarlunilu innaallagissiorfeqarpoq Sarfami Pilersuisuusumi. Aamma Nukissiorfiit nunaqarfik tamakkinngikkaluarlugu imermik pilersuisuupput. Taamatullu aamma nunaqarfimmi allaffeqarpoq kommunip ataani inissisimasumik. Qassiarsuk taamatut naatsumik ilisaritissinnaagikku taamatut naatsumik ilisaritippara. Inuunerma aqqusaakka aamma amerlaqigami imaannaanngitsut, soorunami angerlarsertaqaagut nunaqarfittunut inuusuttuunitsinni. Qujanaavissimillu tassa Narsarsuarmi sulilerama mittarfeqarfimmi ukiorpassuarni taakaniillunga. Taava akimik ikaaginnartariaallunga angajoqqaakka pulaarlugit qatanngutera taanna savaateqarfimmi nangitsinikoq. Taakkununnga attaveqarluarluta. Taava ukiut ingerlanerini igaffimmi suleriarlunga nuannersorparparujorujussuuvoq Narsarsuarmi inuunitsinni aqqusaakkagut, inuusuttuuneq silarsuaa aamma aqqusaarlugu aamma uinillunga ernertaarlungalu. Taava igaffimmiinera naammagilerlugu arlaannik soqutigisannik aamma tassa Saqisut. Tassani aamma ilinniarlunga Aalborg, inuileriarlunga Aalborgimi Teknikskolemi aamma Saqisut naammassiartorlunga. Taava tassani neriniartarfimmi Narsarsuarmi ukiut 13-inngjuullunga. Aalborgimi atuarlunga imaat illooraartikeraarama ortooraq massakkut peerunnikuuvoq. Taava imaat niuerneq bilkaliartussanngortitaagatta marluulluta biilinik attartorsimagami Koldingiminngaanniit. Taava bilkaliarpugut, iserpugut. Taava anigat taakku niuertarferujorujussuugami Aalborgimi taanna aniarterluta aperivaannga: Rutsi, sumut eqqaamavit isertarfik soorlu ABC uniffiginerippat biilini? Taava oqarami: Naamik, takusaqanngilanga. Taava marluulluta ujarlilerpugut, aperivara ortoorsuaq biili normua sorliigami. Aa, biili eqqaamavit qalipaataa? Naamik. DK. Skilteqartaa. Kolding tunuani. 2 timersuaq bilkat eqqaani. Arfininngornermi ullaatungaa nassaarigatsigit nipaanaagoq imminut ungasinnattoq. Tassalu uanga taanna DK Kolding kisimik ujartussaalugu. Biilinik ikigatta oqarpoq: Rutsi, taamaakkami eqqaamasassavat. Tanke ulikkaaqqaannaavitsissagut Danmarkimiinnitsinni aamma kukkusaqigatta. Taava inuunera ilaa tassa aamma ingerlaqqittussaasimagatta, uinippunga norskimik. Rutsi uinilu Jan ukiualuit nunatsinni katisimareerlutik uini norskiusoq Norgemut nooqatigaa. Aajuffaa Norgemi illorinikuusarput. Taava aajuffaa garagiarput. Tassa taama sissami qanitsigivugut Norgemi. Illoqarfeeraaraavoq, Narsatut angitigingajaasarpoq. Ukiullu 17-it missaanni Rutsi Norgemi najugaqarsimavoq uillarnissi tikillugu. Siullermik nuliaariarlunga taava imminut piumassuseq angerlarsinnginniassagama inunnullu inuiaqatigiinni kattuttariaqarlunga Himnesbergimi imaat tassani meeqqerivimmi aamma taartinngorsimallunga. Tassa uku uiit Uillarnikuugama uinnut imminut anneraalernikuuvunga. Kalaallit Nunaanni najugaqarallaratta imminut pikkorinersikkuloorlunga aamma imaannaannginnami ilinniartitsisussaanngikkaanni sanaartorneq. Pertama Narsarsuarmeeqaterput ilinniartiginikuugaminga. Taava makku qarliit angutimut angipput aamma. Aamma tassa imminut suliarivakka. Uangajunna anneraara taasarpianngikkiga sumiinnersoq. Kisianni una uannoortuupput uku qarliit. Tassa snescootereraangat atortaqaarput taamanikkut. Aamma mersorfigineq sanaagami mersorfigillunga kisianni aamma oqumatupput, assallu napajaarlutik. Taava uku aamma imminut sanaarivakka. Taava imminut aamma imaattoq ilusissaa sanaqattaarpakka nassaariniarlugu qanoq innersoq taava Kalaallit Nunaanni pisiarisartut imaattorpallaarami. Qanormaa, eqarnarpallaarami tigusiniarnermi taava uku qituttuaqqat puisit amii pisiareeriarlugit iluarnerujorujussuupput atorlugit taakku. Norgemiillunga 50 tungaanut taama ittutit sananikuuakka. Inuit pilerigisukuluumassuk pisiniaqattaarlugit sanaqattaarput. Norgemiut aaqqatissaaleqisimassanngillat. Tassa nunaqqatikka tamarmik amerlanerpaarpaat tassa ukiuunerani sparkertaramik taakku qamuteeqat imatut tukkartakkat. Taakku naapitassaaginnaavittarput uanga sanaanut aaqqatillit. Assut tanngassimaartarlutik. Taava aamma Norgemi biilinik ilinniarlunga uiinnartarsimalermat uumalluulluni. Ima, biilinik ilinnialeqaanga tassa akkordimut. Taava tassami norskisut oqalukkami. Taava taanna aamma Oslomiigama, Oslominngaanniit avannaanukarnikkut Morsøenimi ilinniartitsisarigakku. Taava oqarfigigaminga: Rødt, snuhue. Taava snø. Uanga ima isisara. Tassami nalillugu taamatut oqarfigeqqimmanga biili unittarfiani rastepladsimut uneriarlunga qiviariarlugu oqarfigaara: Sooq qanninngitsoq taamatut oqaluffigiinnarpinga? Taava illit oqaasii atukkaqanni isumaqarami. Suna niaqut sangitittarluup. Snu, snø. Taakku taassuma oqariartaasiat. Snu, snøvejr, tassa apiseq. Taava taanna aamma snøtoqarnaq. Tassa taakku puinatukuluummat aamma imaaternikuugakka. Tassa Norgemi inuunerni aamma aqqusaakkat nuannersut nutaat inuit, aasaanerani aamma illoqaratta, poorskiminngaanniit oktober qeqqata missaani angerlartarpugut, tassa taakaniinnerusarpugut. Tikeraartoqartaqaagut aamma imaattoq Kalaallit Nunaanninngaanniit, Qallunaat Nunaanninngaanniit nuannersorpassuit aamma aqqusaarlugit. Taavalu aamma inuunitsinni nuannarisarput Jannilu uagut tassa aalisarneq. Aalisartaqaagut suna tamaat qerititsiviit immerlugit, mamarisatsinnik. Tupinnaqaaq aamma nunarsuarmi pinngortitaq nuannerluinnarnera. Nerivit? Ja. Oj. Qassiarsimavoq aamma tassa Kaali. Nerivit. Ilaa Bjørnimi eratuara. Rutsi 2019-imi uillarami Odensep Kujataanut nuuppoq ernituani ilaqutaalu Københavnimiittut qanilliumallugit. Pissarsiakka aamma nutaarpassuasinngorput ilikkakka aamma aqqusinitsinni inuup nuannersit, inissiarnertut uannullu pitsaasut taavalu aamma kalaaleqatinnaap naapitaqartalerlunga taakkulu iluaqutigalugit ukiut pingajussaanni inguatsiarpoq angerlarama Norgemiittareerlunga ima eqqarsarlunga angerlarluni nuanneq. Tassani paasivara aamma Odense Kujataani angerlarsimaffiga ungagilersimallugu. Odense Kujataani aamma rundkørelseqarama taakani angingaatsiartorsualu. Bilforhandleriliartussaallunga eqqaamanngilara sussallunga. Taanaqam taakani kaavilermat 45 minutter. Pigaluaq iserima motorvejimut aneqqissuunga. Motorvejiminngaanniit Odensemut 45 minutter. Iserama aperivara. Oqartinnak angerlassagimma motorvejikkoornanga sukkut aqqusinermik ilinniartigisinnaavit. Paatsuungasoq. Oqarpunga uanga kalaallit taanna pikkoriffiginnginnama. Taava oqangaanerput nerilluta kammalaatigullu maani. Uani aqqusinermi. Oqarpoq. Unikkaarigakku taanna rundkørelsersuaq taakku. Oqarpoq: Rutsi, kanngiginngilaq unikkaarissallugu. Oqarpunga qanormi aamma kanngigissavara tassa taamaareernikuugama. 45 minutter. Tassa kilometererpaalukasiit aamma ingerlasarpunga. GPS-ilu uagut isumaqatigiinnaat. Ilaanni kilometer taarusunngilakka amerlaqaat kisianni. Uteriitivinnaannguatsiaratta. Aamma nuannersoqaqigami, kalaallit ataatsimoortarnerput taavalu kalaallit illua eqqaasanngikkaanni aamma kalaallit illuanni avataatigut aamma kammakka amerliartuaarlutik tassani, nuannersorpassuasiipput. Aamma ernera ukuara ornissinnaallugit Københavnimut qanillillutik. Ernutaralu aamma tikittarluni. Qallunaajaraagama Københavnerisullu oqalilluni inequnaaluttaqaara. Asanakuloortarluni tikeraartarluni. Ningiunilas pingaartittarlugu. Maani tikinnerninngaanniit aqqusinik pisuttuarlunga, naamik uanga aamma uninngaarnermut saperpunga. Børnehave saneqqukkakku iseriarlunga aperivara kina ningiorineraa immaqaluunniit ittorineraa iserlunga aperivakka vikarimik amigaateqarnersut. Taava 2019-imi tassani aamma børnehavemi taartinngorpunga. Nerilluta meeqqerivimmi aamma. Oqaluppunga issiaveqatigiit meeqqat oqaloqatigisaratsigu. Taava nukappiarataasa isigisorujussuullunga oqarama imminigaa paasinngilaa qallunaatut oqalukkaluarama. Niviarsiaq saninniitsoq. Eqqaamassavarsi Ruth, hun er meget speciel. Hun er, som hun er. Tassa. Oqarput. Paasinnagu uanga ulloq manna tikillugu taanna suna eqqartorsimanerparput eqqaasinnaanngilara ineqittagaarama niviarsiaq ilaa taama oqariataarnera. Tassa inernilerpaa taamatut. Vinterbadetalernikuu meeqqerivimmi sulillunga imaat. Unnuami kuersiinnaavillunga qaammatit pingasut missaanni. Taava suleqatima arlaat oqarneq tusarsimallugu imaat. Immaqaluunniit ilaqutama arlaat eqqaamanngilara. Vinterbadertaraanni taava napparsimasarneq millerujussuartartoq. Tassami kuersikatanngaarami taava misilittariaqarlugu. Aammaluunniit ukiumi aallartikkama. Ukiut pingasut sioqqullugu immaqa aperineqarsimasuuvugut vinterbadertalissavit. Nej, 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 nej. Tassa sila qanoq ikkaluaraangalluunniit vinterbaderiartarputit. Ja. Apigaluarpalluunniit apituaraangat. Sialleraluarpat, anerleraluarpat. Suialaartillugu pitsaanerusarpoq nillertigipallannertama. Sumut illit iluaqutigiviuk? Timiga tamarmik. Tassa ukiut tallimat missaanni ingerlappara taanna ikiartortarneq vinterbadimik taasarpaat. Taava kisimiillunga ikiartortaraluarama ilassarseeqattaarlunga iluatsinnikuugakku arnaq nunaqqatikka tallimaallu massakkut ikiartortarpugut kisianni apeqqutaalluni kina piffissaqarnersoq. Aqatigorujussuaq kisimiittarpugut nalligaatsiartillugu. Kisianni ikisartut oqarfigalugit ikeqqaninni maaniilaarsinnaavit immikkut ikioqatigiilluta atigaruarpaa. Taakku aamma arnat ataaseq suliunnaarnikoq qiterlungaartarigami. Qitiminnik anniangaartarigami, nujalerisoraarni tassami pensionimik qinnuteqarnikoq. Oqarfigigakku vinterbadertalerniaruk iluaqutigissavatit. Massakkut suleqqilernikuuvoq akornutaavorlu. Aamma immaqa tamangajaavissaq. Tassa taama iluaqutigivaa. Aamma taakku ilagisartakkat ilaatigut meeqqerivimmi suligami, taava immaqaluunniit innarluutilinnik, taava kivitsisarnermini aamma qiterluttarami. Aamma iluaqutigerujussuarput. Ikisarnit uattulli. 31. oktober massakkut ukiut manna 24-mi aalajangerpunga tassa utoqqalinersiuteqalissallunga. Savalimmiilli Kalaallit Nunaat Uunga qiviarlugu.